guys, aku akan unboxing gantungan Cinnamoroll dan sisir Cinnamoroll. Nah, kita lihat dulu ini Sanrio license atau enggak ya. Wah, ini Sanrio license. Berarti emang berarti emang dari Sanrio ya guys, bukan yang KW. Ini juga sama, berarti bukan KW. Ayo kita buka yang mana dulu ya. Yang ini. Mari kita buka yang ini guys. Kita pencet ke bawah. Kita giniin dan tunggu. Agak susah bukanya nih guys. Aduh. Tada, udah terbuka. Lucu nggak? Ini dia yang sisir Cinnamoroll. Kayak squishy di sini. Oke, mari kita lanjut yang ini. Light up kitchen. Yaitu Cinnamoroll. Ayo kita buka. Apa? Oh. Nah, ini dia guys. Mari kita coba. Ada light off-nya, aku lagi nggak mau guys. Oke, ini dia yang aku dapat dari Miniso. Ya udah segitu dulu ya. Bye bye.